Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Ваттисен канашӗн тата ҫавӑн пекех республикӑри халӑхсен ассамблейин канашӗн ертӳҫи Лев Кураков паян Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗ. Чӗлхе ӑс-хакӑл культурипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Михаил Игнатьев Лев Куракова тата Ваттисен канашӗн хастарӗсене республика правительстви йышӑнса пыракан социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене пурнӑҫлама пулӑшса пынӑшӑн тав турӗ. Чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Шупашкарта Туслӑх ҫурчӗ уҫӑлчӗ. Паянхи тӗл пулура унӑн ӗҫне те сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш чӗлхин пӗлтерӗшӗ тата ӑна упрасси пирки сӑмах хускатрӗҫ. Лев Пантелеймонович тӑван чӗлхене аталантарассине республикӑра пысӑк тимлӗх уйӑрнине, ҫак ӗҫе малашне ҫӗнӗлӗхсем кӗртмеллине каларӗ. Ҫавӑн пекех вӑл темиҫе чӗлхе пӗлекен ҫын культура, ӑс-хакӑл енчен пуян терӗ. Чӑваш Енри Туслӑх ҫуртӗнче ҫамрӑк ӑрӑва тӗрлӗ халӑх чӗлхине вӗрентме ятарлӑ проект хатӗрлессине пӗлтерчӗ.